Байхъус, хорз лӕг, нӕртон дуне таурӕгъмӕ зӕрдиагӕй, ӕмӕ чи зоны йӕ кӕрон зӕгъай, ӕцӕг афтӕ уыдаид, удӕгас царды гаккыл бӕрӕгӕй зыны. Кӕд афтӕ нӕ рауайа, уӕд уыдзӕн кӕнӕ мӕ аххос, нӕ сарӕхстӕн аив радзурын, кӕнӕ дӕу, зӕрдӕйӕ уӕзхъус разындтӕ. Афтӕ фӕдзӕхсы Нафи чиныгкӕсджыты йӕ ныстуаны. Эпикон роман Сырдоны цӕссыгты ӕвдыст цӕуы нӕртон дунейы стыр ныв ӕрыгон царды миниуджытимӕ. Романы сӕйраг архайӕг Сырдон у рухс ӕмӕ уарзӕгой адӕймаг. Хӕларзӕрдӕ, сӕрибаруарзӕг, мӕгуыр адӕмы ирвӕзынгӕнӕг, лӕууы тыхгӕнджыты ныхмӕ, агуры рӕстдзинад иунӕгӕй, мӕнгард, ӕвӕтк дунейы ныхмӕ. Лӕджы уаздӕр курдиатимӕ адӕмы уарзон, удуарзон, цардуарзон, Сырдон быхсы фыдӕх ӕмӕ хӕрамдзинадӕн. Роман иуафон расайдта дызӕрдыггаг фарстатӕ. Зӕгъгӕ, дам, Нафи Нарты ном ӕмӕ кад фӕдӕлазыг кодта, Сырдоны та уӕлвонг систа. Фӕлӕ фыссӕг цӕхгӕр нӕ разы кӕны ахӕм тӕрхонимӕ. Джусойты Нафи райгуырдис 1925 азы Хуссар Ирыстоны Ногхъӕуы, хуымӕтӕг зӕхкусӕджы бинонты. Скъоламӕ бацыди ӕмгъуыдӕй раздӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысылӕй дӕр ыл зынди ахуырмӕ зӕрдӕргъӕвддзинад, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг айста ӕхсӕзаздзыдӕй. Скъола каст фӕцис тӕккӕ дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдианы ӕмӕ бархийӕ ацыд знаджы ныхмӕ хӕцынмӕ. Хӕсты фӕстӕ куыста газет «Заря Востока-йы уацхӕссӕгӕй. Уыцы иу рӕстӕг фӕсаууонмӕ ахуыр кодта Сталиниры педагогон институты. Куы йӕ фӕци каст, уӕд бацыд уырыссаг литературӕйы институты аспирантурӕмӕ. 1935 азы Нафи ныффыста йӕ диссертацион куыст Кавказы темӕ уырыссаг литературӕйы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады. Радтой йын филологон наукӕты кандидаты ном ӕмӕ райдыдта кусын Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт ирон фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ кусы уыцы бынаты. Нафи йе сфӕлдыстадон куыст райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕй хӕсты рӕстӕджы. Уымӕн сты дзаг ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинадӕй. Фӕстӕдӕр ахызт прозӕмӕ ӕмӕ нын балӕвар кодта романтӕ Фыдӕлты туг, Залты мит, Сырдоны цӕссыгтӕ, уацаутӕ ӕмӕ пьесӕтӕ. Хъыгагӕн, Сырдоны цӕссыгтӕ се гасӕн зындгонд уацмыс нӕу, фӕлӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр хъуамӕ саккаг кӕна йӕ къухмӕ райсын ӕмӕ бакӕсын. Романы сӕйраг мидис у фыдӕх ӕмӕ тыхдзинад нӕ, фӕлӕ адӕмы уарзондзинад кӕй тых кӕны царды, ӕрмӕстдӕр уарзондзинад дӕтты адӕмӕн цардамонд. Уыцы уӕлахиз йӕ цӕссыгтимӕ, йӕ цинтимӕ Сырдон балӕвар кодта нӕртон адӕмӕн. Бакӕс, хорз лӕг, Сырдоны цӕссыгтӕ зӕрдиагӕй, банкъар нӕртон уӕлдӕфы ад, ссар дӕ чиныг.